ntawd tus nws. Anh Tuấn anh. Anh Tuấn anh. Ê, tus no. Lawv tso yus. Tuam ncaj pem lub, tuam ncaj. Tuam wb sib laub. Tso zeb rau Aij. Thaij zeb pem no. Tuam ncaj. Tuam ncaj. Pom pom. Pom pom qhov dauj daig ncuav. Dauj daig ncuav no yog. Pom pom, tsuas, tsuas. Pom. Xyuas. Nkawd tau rau tsiam nkawd lev tau ko. Ces wb lev twb tau tsib tsiam cuaj ces wb lev twb tshaj nkawd lev thiab. Wb lev txawm tshaj nkawd lev thiab li. Lawv xwb lawv lev. Txav ces nkawd ua. Thaij zoo. Thaij ncaj, thaij ncaj, thaij niam tij, thaij lub ntsej muag, thaij lub ntsej muag, thaij lub ntsej muag, thaij lub ntsej muag, thaij mus pem, thaij mus saud, mus saud. Nuav paub. Na, poj niam tuav ncuav los tas. 32, 2020. Ob tug poj niam tuav ncuav muab tshaj plaws. Tsis muaj ib yam tsis pom tau. Los yog poj niam qhuav xwb, poj niam lub zog tseem loj tshaj tsis neeg lub thiab. Ncuav nplaum nplaum tab poj niam nqa hlo nrauj mas ya ti nkaus qab nthab na. Hnub no hais rau kwv tij nyob teb chaws twg los ib yam na, poj niam yeej muaj zog tshaj na. Saib tus no me kawg li, tab muaj zog tshaj plaws na. Muaj zog tshaj plaws. Ua ncuav los ko taw thiab. Teb tsom kom pom kev ntsis hab. Nqa teb, ko taw, nqa teb los, nqa teb los kom pom kev. Xuas tes xwb mog. Thaub, zoo ncuav los kuv tsis kho kuv xub lauj. No peb caug teb chaws Viaj Nam na kwv tij na, nyob teb chaws Amelikas los nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib leej twg peb noj tsiab 30 hlis. Hmo no yog 29 lub 12 hlis ntuj, los sis lub ib hlis ntuj. Peb tab tom ua ncuav noj thiab ua dab peb caug hmo no. Tag kis hmo mus mas thiaj yog hmo 30. Peb mam ua 30, kuv mam thaij nej saib na. Ua ncuav peb teb chaws no txom nyem tshaj plaws, peb nyob toj siab tsis muaj ib yam dab tsi kawm los peb Hmoob. Khiav mus tub. Leej twg kawm ntawv leej tsis paub teev. Puab lub me me lub peb nti peb nti. Phooj ywg coob tsam tsis txaus. Ruam mas ruam kawg. Kwv tij phooj ywg nqa khum npws tuaj tsis muab coj los rau tom tsiab 30. Faib cuag nws poj niam nqa tas. Dawb. Yuav pem doog txiv yeej thib peb los haus npias. Puab lub me zog na tij. Phooj ywg coob tsam tsis txaus. Neb tuav tsawg dab na? Dab tij ob dab. Ua tas tsis qab ib khub tshuaj txhaj neb pob tw kom neb muaj zoo ntxiv yom. Na, tus no yog kuv tus niam tsev. Niam tsev yog tus no na. Tag kis noj ib tais fawm ntxiv zoo. Neb noj fawm nej sib quaj na. Neb mus neb ua cas neb sib ceg ua. Ua neeg nyob mas yus txhob ua li ko, ua ko mas tsis yog. Peb cov ncuav no mas ncuav 30 qab tshaj plaws. Hais tag nrho rau peb cov kwv tij sawv daws noj 30 txhob sib cav sib ceg, sib ceg mas tsam muaj neeg noj tshuaj tuag thiab na. Ua qhov zoo na. Tus txiv mus hauv cawv los los tus niam ua siab ntev. Tus niam nyob hauv tsev los ua siab loj, txhob mus nkaum rau qhov kwj deg, txhob mus nkaum pem khau. Hnub no kuv tso YouTube lawm, leej twg tus poj niam tsis txawj sib xav sib nyem nws khiav mus tom Suav los qab chawj, yog khiav mus nkaum qab chawj kuv tsis paub na. Txhua pom kev zoo thiab kwv tij, txhob xav cas na. Kuv tus niam tsev thiab lawv, tus ncuav mob caj qaum heev no lawv hais na. Tus ncuav mob caj qaum no. Ces xib tw, yog txoj kev xib tw mas yus dub dag zog tuaj, yeej muaj zog.